Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non nangchethang nai actress mate arje keme nai asami, alangli men ke Jibika Timungpi. Jibika Timungpi aphan nanglitum kolobangso alam ajan si ke-shooting kelang men nailo. Mate kelang pen kolobangso alam ajan si nanglitum nangning kangsamdun nailo. Nanglitum comment box along tok ke nangchini ta. To tangte pini ke alangli ke-shooting an alam ajan video aben hai, pini ke labangso video aputhak along lang-ik sinang. To tangte video le start iklo nang. Jibika Timungpi alangli Karbi film along chepadam non amen ke lahai kenlo. Lekha. Lapen Honthe. Lahai alam ajan mate a-film helo non an Jibika Timungpi chepadam non a-video iklo. Lapen dothulang alangli Karbi alam ajan mate video album along chepadam non amen ke lahai kenlo. Kosonsi Tengneji. Labangso alam ajan mate video 2 million plus view kelang abang do iklo. Labangso alam ajan helo alangli career along ke-hit nai a-video iklo. Lapen dothulang Kanghon Atalo. Harchi Ason. Lapen Kijutsi, PC Munthi. Lahai alam ajan mate video album helo non an Jibika Timungpi chepadam. Nanglitum Jibika Timungpi chepadam an alam ajan pen kolobangso alam ajan si kelang men nailo alangli chepadam. Nanglitum comment box along tok ke nangchini ta. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen non nangchethang nai mate actor actress a-video lang-ik berete. Nanglitum Handshake channel official aphan subscribe iknon, lapen like ta pi iknon, lapen comment abang ta neri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.